Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, tetap meriah ukurta, aminna pe langa kita banci pulung i bas rumah pertoton Tuhan, tapi labo ngkurangi makna i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas jabunta sekalak-sekalak. Pe lenga sibegeken Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas wari Minggu enda, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si badia, sebab teridah dingen terkejap man kami uga penemani pengkawali Tuhan kegeluhen kami. Seh bas paksa enda pe kami lit i bas mejuah-juah. Ikut pe Bapa, i bas kebaktin Minggu enda tole metedeh kami lako megiken kataNdu. Kesah Si Badia dage si ngkuasai pusuh perukuren kami, lako banci ialoken dingen ipakeken kami kataNdu, dingen banci ka pe ipembarken kami beritaNdu si meriah ku tengah-tengah doni enda. KemahenNdu pe si nehken kataNdu, Tuhan si mpegegehi, segelah kata si belasken rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam, sebab kami musikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi invokasio ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 13 bagenda katana. Kerina percuban si reh man bandu e bali nge biakna ras percuban si biasa si seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelebasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu gelah ngasup kam ganggenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Si jadi ogen ibuat i bas Kitab Bilangen 14 ayat 17 seh ku ayat 19, bagenda katana, E maka Tuhan, ertoto aku man baNdu, cidahkenlah man kami gegehNdu janah bahanlah bagi si enggo ipadankenNdu tupung nindu, 'Aku Tuhan la sukah merawa, mbelin kekelengenKu, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la Kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana. E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenNdu si mbelin, si tetap mindo kal aku, gelah ialemiNdu min dosa bangsaNdu enda, bagi enggo ialemiNdu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Si jadi nats khotbah ibuat i bas Kitab Roma 3 ayat 1 seh 8, bagenda katana, Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe perlebe, sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun. Amin gia kerina manusia perkuah, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta? Salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sabap adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka la ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna, lit nge kalak si ncekuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi tema Dibata setia i bas padanNa. Lit syair lagu Karo ngatakenca, "Adi lembu jemakna lina, adi jelma jemak janjina." Ngingetken maka penting kal kita nepati janjinta. Adi nina pepatah, "Janji adalah utang. Utang harus dibayar." Kualitas jelma banci iukur arah ia nepati janjina. Realita si idah maka manusia gampang kal erjanji, tapi sulit guna nepati janjina, malahen rusuren la tepatina janjina. Melala si idah contoh kalak si la setia man janjina. Bagi anak perana, erjanji ia guna ngempoi sekalak si nguda-nguda. Tapi kai si terjadi? Anak perana ndai la tepatina janjina, malahen ndabuh ukurna man si nguda-nguda si deban. Bage pe perbulangen ras ndehara si erjanji ia sehidup semati. Susah senang ras kita duana ndalanisa. Tapi kai jadi? Melala si idah perselingkuhen. La setia man jabuna. Bage pe melala si idah pejabat-pejabat si berkampanye. Adi terpilih, adi aku pagi menduduki posisi strategis, maka kusejahteraken kerina rakyatku. Kupakeken kerina gegeh kuasa si lit i bas aku guna kiniulin jelma si nterem. Tapi kai si jadi kenca ia enggo terpilih, kenca enggo duduk i bas posisi strategis? Labo jelma si nterem si ukurina, tapi dirina, keluargana, kelompokna nge si ukurina. Ilakokenna ka pe korupsi guna memenuhi keinginan-keinginan si la erbias-bias. Adi manusia rusur la nepati janjina, uga Dibata, apakah tetap setia man padanNa? Adi si ndai ku bas invocatio, maka kerina manusia i bas doni enda mengalami percuban-percuban. Percuban si alami kita e me percuban si biasa. Tapi megati rusur percuban si reh ku kita e, siakap rusur percuban si mekelekna bagi ugah. Siakap rusur ugah te si mekelekna. Padahal kerina kalak ugahen, kerina kalak mengalami percuban i bas kegeluhenna. Saja ngenca selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, maka kita tek maka Tuhan e setia man padanNa. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita i bas kegeluhenta. Adi bas doni enda, adi lit senta, adi erjabaten kita, melala kalak si ndeheri kita. Melala kalak si nggit jadi temanta. Tapi adi kita mengalami kebangkruten, nggeluh musil kita, melala kalak nilah, melala kalak pura-pura la itandaina kita. Tapi Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan la pediatna kita. Gegehen kuasa si lit i bas kita e asangken perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan tetap mereken gegeh kengasupen man banta. Janah Tuhan mereken serpang pulah i bas kerina perbeben si ihadapi kita. E maka ola kal pernah kita patah semangat. Ola pernah kita pesimis. Aminna pe melala percuban, percuban si ihadapi kita i bas kegeluhenta. Tek kita, maka kita pasti bisa melaluisa. Dingen tek kita, maka Tuhan pasti mereken serpang pulah man banta. Rikut pe i bas ogenta ndai ituriken uga bangsa Israel si bakal menempati taneh perpadanen, taneh Kanaan. Ope lenga bangsa enda tading i taneh Kanaan, Musa mengutus 12 kalak jadi mata-mata guna ngenen kecibal taneh Kanaan e. 40 wari dekahna mata-mata e menyelidiki taneh perpadanen e. Kenca 40 wari reh ia guna mereken laporenna, kai si enggo idahna. 10 kalak ngataken maka negeri e iingani manusia raksasa, manusia si megegeh, si labo banci italuken bangsa Israel. Bangsa Israel e desken labang, e maka labo lit gegeh guna ngiani taneh Kanaan e. Tapi dua kalak i bas mata-mata ndai, e me Josua ras Kaleb, optimis maka taneh Kanaan e bakal ikuasai bangsa Israel, sebab Tuhan ras kita. Tapi teken bangsa Israel man 10 kalak ndai. Janah si dua kalak ndai iancamna alu menteri pake batu seh mate. Erkiteken bangsa Israel menganggap maka labo banci ia menduduki taneh Kanaan, e maka jungut-jungut ia man Musa. Ilawanna Musa, bage pe ilawanna Dibata. Padahal enggo idah bangsa Israel jine uga Tuhan mulahi ia i bas taneh Mesir nari, bage pe uga Tuhan si njaga kawali ia i bas perdalanen, si ncukupi kerina keperlun kegeluhenna. Tapi tetap bangsa enda meraguken ras la tek man kuasa Tuhan. Bangsa enda lebih fokus ku bas tantangen, ku bas manusia raksasa. Lebih fokus man kerina si idahna alu matana. Tanpa isadarina, lebihen kuasa Tuhan asangken kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, termasuk manusia raksasa. Perpulungen si kelengi Tuhan, megati kita pe bagi bangsa Israel enda. Terlalu fokus kita ku bas tantangen si ialami kita i bas kegeluhenta, terkhusus i bas situasita genduari enda, i bas penyebaren virus COVID-19, melala kalak pasrah, pesimis. Sebab virus corona enda cepat kal penyebarna, janah enggo melala kalak si kena ras mengalami kematian. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari kita ngenen padan Dibata man banta, maka Tuhan pasti memulihken kita. Tuhan pasti mereken serpang pulah, ras Tuhan pasti mereken kegeluhen si terulin man kerina anak-anakNa si tek man baNa. Bagi bangsa Israel enggo ipadanken Tuhan maka ia ngiani taneh perjanjin, taneh Kanaan. Aminna pe melala tantangen-tantangen, tapi Tuhan enggo erjanji maka taneh Kanaan e menjadi milik bangsa Israel. Tapi bangsa Israel meraguken padan Dibata e, e maka jungut-jungut ia ras ilawanna Dibata. Si erbahanca bangsa enda ndatken ukumen i bas Dibata nari. Tapi Tuhan tetap mereken janjina man bangsa Israel lako ngiani taneh perpadanen e. Bage pe ndai i bas nats khotbahta, Paulus alu tegas nuriken kerna realita kegeluhen kalak Jahudi si menganggap maka ia me bangsa pilihen Tuhan, bangsa si kerajangen Tuhan. Arah Undang-undang Taurat, arah sunat, ianggapna maka ia enggo payo i adep-adepen Dibata. Tapi Paulus ngingetken maka Undang-undang Taurat, sunat, labo menyelamatken kalak Jahudi. Si menyelamatken kalak Jahudi e me anugerah, e me kekelengen Tuhan. Jadi labo lit si perlu imegahken arah kerina si ilakoken manusia i bas kegeluhenna. Sebab keselamaten e ibereken Tuhan man kerina kalak si tek man baNa. E maka si jadi penungkunen, kai kin kelebihenna kalak Jahudi e? Tentuna mbue kelebihen kalak Jahudi. Kalak Jahudi e me pertama kal ndatken perkataan-perkataan Dibata. Kalak Jahudi e me bangsa pilihen Tuhan, bangsa si iserapken Tuhan, lako cidahken kemulianNa ku tengah-tengah doni enda. Tapi teridah maka kalak Jahudi e la setia nandangi Dibata. Bagi sidah uga kegeluhen bangsa Israel si rusur jatuh bangun, si rusur ngelawan Dibata, si rusur la ndalanken si ngena ate Dibata. Tapi Tuhan tetap setia man janjiNa. Aminna pe bangsa Israel la setia, aminna pe bangsa Israel la ndalanken si ngena ate Dibata, tapi Tuhan tetap setia. Kesetian Tuhan man padanNa labo banci ipengaruhi ketidaksetian manusia man Dibata. Saja kenca Tuhan setia man padanNa, labo banci e sipermainken. Labo banci e sianggap remeh. Sebab lit ka kalak erpengakap, adi Tuhan setia man padanNa, tentuna adi erbahan kejahaten, erbahan si la muli, tetap nge iampuni, ialemi Tuhan. Tetap nge ikelengi Tuhan. Memang Tuhan tetap terbuka nandangi kerina manusia si nggit ngakuken dosana i bas kegeluhenna. Saja kenca Dibata labo kompromi nandangi dosa pelanggaren si lakoken kita tep-tep wari. Dosa pasti ndatken ukumen i bas Dibata nari. Kasih setia Tuhan tetap arus siergai alu kita ndalanken si ngena ateNa i bas kegeluhenna. Kerina janji si enggo sibelasken enda arus sidalanken bagi si ngena ate Tuhan. Ola murah kita mengingkari janjinta. Ola murah kita mbuali jelma si nterem alu cakap manis. Tapi marilah kerina padan si enggo sibelasken, sidalankenlah e, sitepatilah e, segelah iidah jelma si nterem kualitas kinitekenta. Maka kita anak-anak Dibata, bali bagi Dibata setia man padanNa. I bas paksa si genduari enda, banci jadi melala kalak meraguken kuasa Tuhan, meraguken janji setia Tuhan, si mungkin saja mempertanyaken, apakah Tuhan e setia man padanNa? Adi setia man padanNa, engkai maka virus corona lalap la tertangani, lalap la terdungi? Engkai maka virus corona e tetap erbahanca melala kalak sulit, baik i bas ekonomi, i bas pendahin ras si debanna? Engkai maka situasi enda erbahanca melala kalak ngenanami erbage-bage penderitaan kiniseran? Adi Tuhan setia man padanNa, Tuhan pasti memulihken enda kerina. Engkai maka lalap langa ipulihken Tuhan? I ja nge Tuhan e i bas doni enda? Perpulungen si kelengi Tuhan, Tuhan setia man padanNa, janah Tuhan pasti memberikan yang terbaik man doni enda bage pe man banta kerina. E maka tetap kita megenggeng, megegeh, erpengarapen man Tuhan. Ola kita erleja-leja, pindo gegeh man Tuhan. Aminna pe sulit ekonominta genduari enda, sulit kegeluhenta, tapi tek kita maka Tuhan nampati kita alu erbage-bage cara. E maka ola kal pernah siraguken kuasa Tuhan e bagi bangsa Israel ndai. Tapi uga kita optimis, aminna pe raksasa genduari si man hadapenta, tapi lit kap Tuhan lebihen asa raksasa e. Aminna pe genduari virus COVID-19 si man hadapenta, lit kap kuasa Tuhan si melebihi virus COVID-19 e. E maka, tetaplah siendesken dirinta man Tuhan, siendesken kerina perbebenta man Tuhan, maka lit pagi malemna si idatken kita i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu arah kataNdu si enggo ibegi kami. Ingetken kami uga Tuhan setia man padanNa. Tuhan tetap engkelengi anak-anakNa. Si njemba kita pe guna setia man padanta, setia man janji si belasken kita, dingen tetap pe kita setia i bas ngikutken Tuhan, dalanken si ngena ate Tuhan. I bas situasi si genduari enda pe, i ja melala kalak genduari la setia man Tuhan, tapi kita tetap setia i bas ngikutken Tuhan. Aminna pe melala kesuliten si dihadapi kita, penderitaan, virus corona COVID-19, si erbahanca ndele ateta. Tapi Tuhan pasti memulihken keadaanta, pengasup kita, janah penderitaan kiniseran labo melebihi gegeh si ibereken Tuhan man banta. E maka tetap kita optimis i bas ndalani kegeluhenta, sebab lit Dibatanta si Mada Kuasa, si ngasup menyelesaiken kerina persoalen-persoalen si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Bangsa ras negara kami enda pe Tuhan si masu-masu. Bereken tetap kebijaksanaan man pemimpin negara kami, segelah ngasup ia ngukuri si mehuli, dingen kerina para medis, para ahli pe, Tuhan si bereken pemeteh kepentaren, lako banci ka ia menemuken vaksin si banci ndungi persoalen si lit i bas doni enda. Bapa, enda me pertoton pengenesen kami sabap reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin.